Mandinibulise matholonyo ngande kudlelana, mandinibulise bantwana bomgquba, mandinibulise kaloku ndlu entetho isisiXhosa. Umbuzo endinawo, yintoni eyabangela into yokokuba kwindlu kaXhosa kungabikho nomnye owayibonayo into yokuba ingamampunge into kaNongqawuse wokuqala? Ungekandiphenduli. Yintoni ebangele into yokokuba uNkosi uTilana kaMbhambatho kaGcaleka athi eze nentloko awayesithi ekakumkanonisa, kube kanti kunanamhlanje oku asikayazi into yokokuba laa ntloko yayiyiyo okanye yayingeyiyo? Kungenjalo iphile iyiyo. Kanti nangaphezu koko ukuba le ilapha e-UCT ayisiyiyo, igcinwe phantsi kwegama likabani? Kuba kaloku xa ingeyiyo yekumkani kwafanele ibigodusiwe, kubekho iphulo loba kukhangelwe intloko yekumkani. Xa igcinwe egameni likabani? Andivakali. Uba undiva sozifuna undive, make ndibuye umva kancinci kakhona. Bayaphi aba tata babejikeleza ngo-1976 behamba ngeemoto zikanokutsho, bebonisa ootata bethu iinkunzi zeenkomo ezazirhuqa ngamatyhalarha phantsi, besithi ukuba ezaa nkunzi zingazokhwela iinkomo zootata bethu, iinkomo zootata bethu zizaba nkulu njengeenkomo zabelungu? Kuba namhlanje mna ndibona kwiinkampi zabelungu kugcwele iinkomo ezi sikhule zifuywe ngootata bethu, zifuywe ngabelungu. Abazifuyanga eziya babethe kootata bethu. Funeka iinkomo zootata bethu zifane neenkomo zabo bona belungu. Beze neenkomo ufumanisa uba ibele irhuqa ngalo phantsi inkomo, kwathiwa iinkomo zootata bethu kufuneka zifane neenkomo zabelungu. Kodwa namhlanje abelungu bafuye iinkomo zootata bethu, abafuyanga ezaa nkomo kwakusithiwa zizo ezilungileyo. Aba tata babethukuzelela yonke laa nto bayawutshona phi? Bephi phofu aba tata babesusa abantu kozwelidala bebazisa kuzwelitsha besithi kuphucukiwe ngoku bayabalungiselela khona ukuze baphile kamnandi? Baphi bona aba tata? Kuba ngoku namhlanje abantu sebebuyela kuzwelidala, babuyela kuzwelidala sebehamba bodwa. Baphi aba tata nabamama babesithi kuphucukiwe ngoku akuzuphinde kusokolwe? Babede beqokelela neentsimbi zakudala, iintsimbi ezizirhaswayo nemibhaco ichaka, kwanto yakudala beyiqokelela, behamba nabelungu, behamba ngeemoto zikanokutshiwo, besithi kuphucukiwe kukhululekiwe ngoku. Baziqokelela izinto zootata bethu. Namhlanje ezo zinto sizibona kwiimyuziyam zabelungu, sesizibona ngemali. Kwezethu idolophu asinazi museum thina, kugcwele ii-funeral parlour. Ungena edolophini kuni yi-funeral parlour, phakathi naphakathi edolophini yi-funeral parlour, xa uphuma edolophini yi-funeral parlour. Azikho iisenta ezilungiselelwe ii-cultural activities, akukho kwa even ii-museums. Ii-museums uzifumana kwidolophu ezinkulu. Kwezo dolophu zinkulu zezabelungu ezo museum zigcine ezaa zinto zaziqokelelwa kootata bethu. Yabona ke ubungozi bemfundo ndiphandile ngabo, njengokuba abantu abafundileyo bethanda uphanda kumaqaba nje. Mna ke ndenze the opposite, ndiliqaba eliphande ngabantu abafundileyo. Abantu abafundileyo bakleva kangangento yokokuba ukuba sine-global warming eziswa yi-industrialization,
Abantu abafundileyo basenza into yokokuba sikholelwe kwinto yokokuba xa imvula inganethi sipanishwa nguThixo. Lo gama imvula inganethi ngenxa yabo kuba bavelisa izinto ezingcolisa umoya. Uyakubona uba clever komuntu ofundileyo. Ndiyambulela uThixo ngoba ndingazange ndifunde. Ndiyambulela uThixo so that ndingabikho kweli qela. Ndingabikho kweli qela lisikelelelwe ekubulaleni abantu, ekubulaleni isizwe. Ndibe kule mbinana izama ukuvusa ingqondo zabantu ezileleyo. Jonga uzuqonde into yokokuba kubuhlungu ufunda kuba umuntu ofundileyo kubuhlungu kum ufunda kodwa kumuntu ofundileyo kumnandi kuba umuntu ofundileyo xa esi-student uza kuni elalini noba kuselokishini aphande mandithe elalini aphande ngolwazi oluthile. Awugqiba ukuphanda ngolwazi oluthile ebuza kunezi zinto zaziwa nini yena angazaziyo. Esikolweni afumane ii-masters zakhe ke zizawukhula ezinto ndingazaziyo ngamagama zide ziyofika kwilevel yoba kuthiwe ngudr bani bani one-PhD. Xa sebuya laa mntu ebezophanda kuni ephanda ezinto zaziwa nini yena angazaziyo, xa sebuya engudr bani bani kufuneka nina ke ngonimhloniphe njengogqirha. Nihlonipha umntu owazi izinto ebezixelelwa nini yena kanihloniphi. Unibona njengabantu nje, nina nimbona njengomntu omkhulu kuba ngokusuka esikolweni kodwa kwasaa sikolo ebekuso upasiswe ngenxa yezinto azibuze kuni. Uyabubona ubungozi bemfundo. Mandenze omnye umzekelo omncinci. Uyabona imfundo yile nto endiye ndithi mna xa ndichaza ndithi bubusela bokuqala nobokugqibela. That is why abantu abafundileyo bengenayo intliziyo yokokuba ndiyaba ngoku kuba kwa mfundo le isekelezelwe ekubeni uba mawube ulwazi lwabanye abantu, uwongwe ngokwazi izinto ozibe ebantwini, ezo zinto uzenze ulwazi lwakho. Ndisezawuphinde ke ndize nendima yokumodifaywa kolwazi okanye mandingene kuyo. Eyona nto iye indivise buhlungu ke apha ekufundeni yinto yokokuba umntu ngokwemfundo ke phofu akube eluthathile olu lwazi lwabantu kufuneka alumodifaye, alunonge, alwenze lufanele isilungu. Lokube badla ngothi ke i-commercialization. Mandenze umzekelo. Ukuba ezilalini kunezingqusho nithatha umbona wenu niwungqushe, uzawufika umntana ofunda esikolweni abuze into yoba kutheni ningqusha, nimcacisele abe ngathi unomdla. Kodwa xa ebhala ke ngoku izifundo zakhe, nakuyibizani nabantu abafundileyo mna ndiyazi, xa ebhala phana uyachaza into yoba kwilali ethile bathanda umngqusho, bangqusha ezityeni, bangqusha ematyeni besebenzisa intsimbi. Le nto lena bayenzayo ingakwazi ujikeka into commercialization. Segqibile umodifier olalwazi. Emveni kwako uzawubona ke ngoku sele kuneentengiso ezininzi ezi-advertiser indlela emodern yokwenza umngqusho. That is why today sesiphela singasangqusho emakhaya, sithenga umngqusho phi ezivenkileni. Laa mngqusho wakubonwa ezilalini, abadala kunathi bengqusha oomama bethu, bengqusha oomakhulu. Kodwa namhlanje endaweni yoba isizukulwana singqushe njengabo bokuqala, into abayenzayo
funeke bothenga umngqusho ezivenkileni. Ndingenza uphi nomzekelo nakanene? Mandenze umzekelo ngomgquba. Kufika umfundi wakwa-agriculture ezophanda ngendlela yokunakekela ulimo. Xa efikayo ufika ootata besithi thina umgquba siwukha ePlant. Okay, abe ngathi unomdla umfundi. Xa ebhala phaa izinto zakhe uyachaza into yoba umgquba ukhuwe ePlant, kodwa ingakhona into enokwenziwa esondeleyo kumgquba enokuthi yenziwe iyokuthengiselwa abantu abasezilalini basebenzise yona, njengokuba namhlanje wonke umuntu usekhala ngemanyo. Andiyazi noba ndiyibiza right, and andinangxaki nokubiza right ezi zinto kuba ndiyazicaphukela. Andifuni ozibona ezi zinto, qha ke kulilishwa le nto yokokuba ke zikhona, asinakuzinceda. Emveni koko uzawubona iikhampani zijikeleza sezi-advertiser into eyelelene kulaa mgquba ootata babethe bayawusebenzisa. So xa uyijonga yonke le nto, andiyazi noba le mizeko leyam ivakele na, kodwa esi sihloko ndizasiphinda xa ndinethuba. Ndifuna usivala ngelithi ke, abantu abafundileyo bangongqondongqondo bokudlala ngeengqondo zabantu kangangento yokokuba awunawuze ukwazi ukubabona ukuba bayalibulala ilizwe. Yiloo nto ndathi ndawukhalaza uDr Nozola Mndende sithi isinyanya sinasini, inyama iyabola, athi ukhule shidama ngempepho, athi intombi mazingazili xa zisexesheni. Ndibuza kwa-SABC nakwa-BCCSA uba lo msasazi nimyekayo wathuka amasiko ukuba uyawanyelisa ngolu hlobo enza ngalo. Bathi bona laa nto xa ibizwayo kuthiwa yi-devil's play. Ngoko ke i-devil's play xa ungumsasazi ayisiyonto engekho mthethweni. Yeva abantu abakhumshileyo, thina ngokwesintu uyalanyelisa isiko xa usithi intombi mazingazili xa zisexesheni. Uyalanyelisa isiko xa usithi wena ukhule ushidama ngempepho kuba uyayonyelisa impepho. Uyalonyelisa isiko xa usithi alinasini kuba thina xa sithonge utata siyayazi uba ngutata, xa sithonge utata omkhulu siyayazi uba ngutata omkhulu. Kodwa ngokwasemfundweni ayisusenyeliso eso, koko yi-devil's play. Uyabona uba ke ngoku xa ndikhuphula mna ndithi ke ngoku mhlawumbi inoba ngumdlalo kaSathana. Yilena ndiye ndithi ke mna ke hayi ke ukuba ndithi ngumdlalo kaSathana inoba bubugqwirha ke mos. Bantu bakuthi asizazi siza kubhubha nini. Okubalulekileyo ngoku kokokuba olo lwazana luncinci sinalo silufake koo-YouTube channel bethu khona ukuze isizukulwana sesizukulwana esizayo sithathe olu lwazi sakhele phezu kolu lwazi, sakhe izindlu eziya kuba luqilima kunezi sinazo thina namhlanje. Camago.